Pak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Pak. Apo cara, nah? Awak mancari Indah, Pak. Ado Indah rumah, Pak? Ang siapo? Kawan Indah, Pak. Indah je, ang lepas tadi pai ka naik dah, Pak, tu. Eh, indak doh, Pak. Awak mau kan cari nyo je. Mau nunggu nyo, Pak. Ang tu pai busiak kecek tadi, awak pai busiak ka naik caro, Pak. Nyo malam-malam baliak tu, Pak, ni. Dia siapo pai dia, Pak? Iyo, Pak, dia. Pulang kawan, Pak, di dalam tadi bawa ka naik, Pak. Apolah, ngopi, ngopi dah, ko. Yo. Ah, yo lah, Pak, awak baliak, Pak. Eh, ko lo. Eh, apo, Pak? Ngapi rek lo. Eh, apo ngapi rek, Pak? Habis kat dia. Kalau, Pak. Eh, mereka sapak ko dah iyo ko deh. Pak dah bias ko dah. Waduh, jual lah. Ambil lah. Kau tak tahu, Pak. Kopi ko biak mah. Ah. Biak kopi Aceh ko mah. Ah, kau dah tahu, Pak, mah. Kopi Dharmasraya ko, eh. Ah, Pak, di mana ni, Pak, kopi Aceh? Eh, apak ambiak jo tu. Dharmasraya dak? Di Siwang. Siwang. Ah, itulah apak salah dak? Nah, siapa nama? Hargo, Pak. Tak balik. Eh, tak balik, Pak. Ah, dak tu, Pak, awak baliak dulu, Pak. Dek, ang kopi ko tidak dia minum, Pak, maleh, Pak, dek. Aku, Pak, banyak cik, Pak, awak baliak dulu, Pak. Ayolah. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ji. Tak dapat lagi rasanya ku tersenyum setelah kau tinggal pergi. Biar ku sendiri tanpa hadirmu kini lagi. 3 days later. Iyo, ah. Apo ko? Ondak, eh, di rumah sakik ni tu, perawat mah. Iyolah, Bang, sih. Baik, kasih. Ini kini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk aja. Iya, Pak. Duduk, duduk, kursi ya. Iya, Pak. Duduk lah, eh. Iya, Pak. Duduk lah, eh. Pak, jangan kasar, Pak. Tadi kan duduk, ya, Pak. Iya, tetap lah, eh. Ndak, ndak, serius, serius, capek mati tu, so. Bodoh, Pak. Kau dia cek indah, ya, Pak. Oh, ya. Lah, baik, jago dulu lah. Gue kok do kawan lah. Bak, wah, ya, dia lah tumbang dia mah. Dia lu nak apa lu pun kira oleh. Dia tak mas, tanya gue lah, angkan nak pak dia. Takut dia nak pak tadi, ang. Eh, kalau tuju dia indah dia tak lo kira, Pak. Jalan dia tewak tolong, oh. Selamat sore, Pak, Bang. Selamat sore, Sus. Saya mau periksa pasien. Iya, Sus. Apa lah? Kamu nak masuk anak tu? Apo lah sakik anak Apak tu, Jang? Capek lah, lah. Itulah, capek lah. Ko untuk dana, oh, lamo ko tu tambah banyak, Jang, lah. Betul, Pak. Kamu baru anak Apak tu? Apa tu? Santai lah, Pak. Iya. Yo, tanyo lah, nak tanyo apo? Apo sakik Indah ko, Sus? Dari hasil yang telah kami periksa, bahwa pasien telah mengidap penyakit sesak napas. Sesak napas. Ya. Makasih, Sus. Ya, permisi. Ya, Sus. siap. Selamat sore, Pak, Bang. Sore. Assalamualaikum. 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 Nah. Eh, lamo nian tibo tu yo. Lamo apo lah? Jak tadi maimbau lah, mah, jak taun potang lah. Jak lakang tu yo. Eh, betul. Apo, Bang? Jadi kito pai dak? Ka mano? Ka Gusiak tu, pai. Bilo nyo, Bang, eh? Eh, tadi malam mah. Yo, iyo toh. Deh, dak ado pangonau kali deh. Ka mano-mano nyo. Deh, bak apo yo? Deh, dak bisa agak. Apo tu? Ngawan amak, deh. Ka mano? Pai ka pasa. Eh, batigo lah kito pai. Yo, dak mungkin batigo ka pasa tu, batigo, dak mungkin lah. Apalah, eh, cubo esok lu. Yo. Kan banyak aia lah nyo dah. Yolah. Yolah. Mau baliak deh. Baliak lah, dak mampir. Eh, dak deh. Dak doh, masih ado. A few moments later. Setidaknya diriku pernah berjuang, meski tak pernah ternilai di matamu. Setidaknya ku pernah menanti, terkapar melawan sepi hatiku yang tak pernah bisa berhenti. Oh, setidaknya diriku pernah berjuang, meski tak pernah ternilai di matamu. Setidaknya ku pernah menanti, terkapar melawan sepi hatiku yang tak pernah bisa berhenti mencintaimu. Kau ajarkan aku bahagia, kau ajarkan aku derita. Kau tunjukkan aku bahagia, kau tunjukkan aku derita. Kau berikan aku bahagia, kau berikan aku derita. Yo, hujan mah. Malam hujan, Lek. Aku pulang Nanti lah kito tunggu dulu, Dek. Yo, ditaruih, Dek. Podi parasaian iduik, bro, Pak, Dek. Lah sudah, Honda abih minyak lah mandorong lo, Dek. Cewek bawa lo di urang lain. Iyo, Pak. Sio-sio parjuangan bro di matonyo, tanya, Dek. Utak cewek bro tu, Dek, hilang, Dek. Katiko sakik kono, bro, Dek. Katiko sonang jo urang lain, Pak, yo. Samo jo maintang anak imau, bro, Dek. Dari kenek, bro, di maintang lah, godang, bro, makan, Dek.